ဆိုတော့မားရီရဲ့အတွေ့အကြုံတော့ပါလေဆိုမတော်မဆမားရီကိုစင်ကာပူကမြန်မာပြည်ကိုပြန်ပေးခဲ့ရင်နော်မတော်မဆမားရီကိုစင်ကာပူကလူကြီးတွေကဟန်အိုကမလို့မြန်မာပြည်ကအမျိုးမျိုးတောင်းနေတာကိုတကိတ်ပြီးတကိတ် yes ကတောင်းတောင်းအတောင်းနေတာတန်ယုံကနေတောင်းလိုက်တောင်းနေတာအရင်ရဲ့ဒီစင်ကာပူကလူကြီးကလည်းမပင်းနိုင်ဘူးဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့အရင်ကကပေးတာပေါ့တောင်းနေတဲ့အချိန်မှာအရင်ကမတော်မဆငါမြန်မာပြည်ပြန်ပါသွားခဲ့ရည်သူကရိတ်စစ်မှာမရူရိတ်စစ်ရင်တော့လည်းကောင်းဒါကိုကသူဒီမြန်မာပြည်ကိုပြန်ပို့မယ်ဆိုတဲ့အချိန်ကျရင်ကိုကတော့အဆုံးစီရင်ရှင်လဲစီရင်မယ်မြန်မာပြည်မှာနှိမ့်ဆက်ခံပြီးတည်မလားတိတ်ပေါ်ခုံချတည်မလားတိတ်ပေါ်ခုံချတည်မှာပေါ့ဒါရှိရှိလေးပဲလူကအတွေ့ပဲလုတ်ကိုလုတ်ပြီးတဲ့အရာတော့ကိုပြန်ပြီးတော့မှဒါအပြတ်သားဆုံးဆုံးဖြတ်ချက်တစ်ခုကိုရှာမယ်ဆိုတဲ့အချိန်ကျရင်တော့မရူရဲလာဖက်တဲ့အချိန်မှာဘာပြောလဲရဲလာလာပြီးစစ်မေးတဲ့အချိန်မှာမရူဖြေစရာရှိရာဖြေပြီးွားပြီးဒီတီလာဝါစိတ်ကန်းကိုဘုံကျဲလိုက်ပါတယ်အဲ့ရာကိုထောက်ပတ်တဲ့လူကအရင်းပါဆိုပြီးတော့မှသူတို့မရူတေမိတ်ပေါ့ကျိုးမိတ်ဒီစကားစားဖက်ကပေးပြီးတော့မှအဲ့ဒီအတွက်ကို yes ကဒီစင်ကာပူ yes ကမရီကိုခေါ်တဲ့အချိန်မှာမရီကဆုံးဖြတ်တာပြီးတာသူတို့တခုခုဆိုရင်ဒီတိတ်ပေါ်ငါခုံချမယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုဆုံးဖြတ်တာပြီးတာကိုကအဆုံးသွားမယ်ဆိုတဲ့လမ်းကိုကိုဆုံးဖြတ်တာပြီးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ငါရဲ့ကလေးနှစ်ယောက်ငါ့ကိုအလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီကနေ့မှာတော့စင်ကာပူအစိုးရအနေနဲ့မအာရင်ကိုမြန်မာပြည်ပြန်ဖို့ပါကစစ်ကောင်စီလက်ထဲမှာမနေဘဲမိမိကိုယ်ကိုတခုခုလုပ်ပြဖို့စီစဉ်ထားကြောင်းဒေါ်အာရင်ကိုတိုင်စိတ်မကောင်းစွာနဲ့ပြောဆိုလာတဲ့ရုပ်တံကိုတင်ဆက်ပေးခြင်းပါတယ်ဒေါ်အရင်ဟာစစ်အာဏာသိမ်းပြီးနောက်ပိုင်းအွန်လိုင်းပေါ်ကနေစစ်တပ်ကအာဏာသိမ်းခြင်းကိုလက်မခံကြောင်းထုတ်ဖော်ပြောဆိုရာကနေအွန်လိုင်းပေါ်မှာနာမည်ကြီးလာပြီးပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးတပ်မတော်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များပေါ်ပေါက်လာချိန်မှာထောက်ပို့ဖြစ်ဝင်ရောက်နေရယူကာလှုပ်ဆောင်ပေးခဲ့ပါတယ်။နောက်ပိုင်းမှာ NUG ထောက်ပို့တာဝန်ခံဒေါ်ပန်ဆယ်လိုနဲ့အလူခံကိစ္စချင်းရှင်ပြန်ရာမှဒေါ်အရင်ကိုဒလန်အဖြစ်သတ်မှတ်ပြီးနောက်ဒေါ်အရင်ရဲ့လှုပ်ရက်တွေကိုပါဖော်ထုတ်လာကြသလိုဒေါ်အရင်ဟာစစ်တပ်လော်ဘီဟန်ငင်းဦးကောင်းပိုင်ရှင်နဲ့ဆဲသွဲပြောဆိုသည့်မှတ်တမ်းများလူမှုကွန်ရက်မှာပြန့်နှံ့ခဲ့တာပါဒီနောက်ပိုင်းမှာဒေါ်အရင်ဟာစစ်ကောင်စီရဲ့လူချင်းနဲ့လူစည်းရင်းမှာပါရှိလာသလို NUG ဘက်ကစည်းရင်းမှာလည်းပါဝင်နေပါတယ်ဒီကနေ့မှာတော့ဒေါ်အရင်တယောက်ဘလို့တောင်ပြင်ဆင်ထားလဲဆိုတာအဆုံးထိနားဆင်ကဝေဖန်သုံးသပ်ပေးသွားကြပါအောင်ခင်ဗျာဆိုတော့မရီရဲ့အတွေ့အကြုံတော့ဗာလဲဆိုမတော်မဆမရီကိုစင်ကာပူကမြန်မာပြည်ကိုပြန်ပေးခဲ့ရင်နော်မတော်မဆမရီကိုစင်ကာပူကလူကြီးတွေကဟန်အိုကမလို့မြန်မာပြည်ကအမျိုးမျိုးတောင်းနေတာကိုတကိတ်ပြီးတကိတ် yes ကတောင်းတောင်းအတောင်းနေတာတန်ယုံကနေတောင်းလိုက်တောင်းနေတာအရင်ရဲ့ဒီစင်ကာပူကလူကြီးကလည်းမပင်းနိုင်ဘူးဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့အရင်ကပေးတာပေါ့တောင်းနေတဲ့အချိန်မှာအရင်ကမတော်မဆငါမြန်မာပြည်ပြန်ပါသွားခဲ့ရည်သူကရိတ်စစ်မှာမရီကိုရိတ်စစ်ရင်တော့လည်းကောင်းဒါကိုကသူဒီမြန်မာပြည်ကိုပြန်ပို့မယ်ဆိုတဲ့အချိန်ကျရင်ကိုကတော့အဆုံးစီရင်ရှင်လဲစီရင်မယ်မြန်မာပြည်မှာနှိမ့်ဆက်ခံပြီးတည်မလားတိတ်ပေါ်ခုံချတည်မလားတိတ်ပေါ်ခုံချတည်မှာပေါ့ဒါရှိရှိလေးပဲလူကအတွေ့ပဲလုတ်ကိုလုတ်ပြီးတဲ့အရာတော့ကိုပြန်ပြီးတော့မှဒါအပြတ်သားဆုံးဆုံးဖြတ်ချက်တစ်ခုကိုရှာမယ်ဆိုတဲ့အချိန်ကျရင်တော့မရီကိုရဲလာဖက်တဲ့အချိန်မှာဘာပြောလဲရဲရလာပြီးစစ်မေးတဲ့အချိန်မှာမရီဖြေစရာရှိရာဖြေပြီးွားပြီးဒီတီလာဝါစိတ်ကန်းကိုဘုံကျဲလိုက်ပါတယ်အဲ့ရာကိုထောက်ပတ်တဲ့လူကအရင်းပါဆိုပြီးတော့မှသူတို့မရီကိုတေမိတ်ပေါ့ကျိုးမိတ်ဒီစကားစားဖက်ကပေးပြီးတော့မှအဲ့ဒီအတွက်ကို yes ကဒီစင်ကာပူ yes ကမရီကိုခေါ်တဲ့အချိန်မှာမရီကဆုံးဖြတ်တာပြီးတာသူတို့တခုခုဆိုရင်ဒီတိတ်ပေါ်ငါခုံချမယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုဆုံးဖြတ်တာပြီးတာကိုကအဆုံးသွားမယ်ဆိုတဲ့လမ်းကိုကိုဆုံးဖြတ်တာပြီးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ငါရဲ့ကလေးနှစ်ယောက်ငါ့ကို if မတော်မဆမြန်မာပြည်ထဲပြန်ရောက်သွားခဲ့လို့ကိုမသိလို့သူတို့လိတ်ပတ်ပြီးမြန်မာပြည်လေရင်ပေါ်တင်လိုက်လို့မြန်မာပြည်ပြန်ရောက်သွားခဲ့ရင်တောင်မှနင့်အကြောင်းကငါမသိဘူးဆိုရင်ငါကလေးနှစ်ယောက်ကိုငါဖော်ပြရမလို့ငါကလေးနှစ်ယောက်ကိုပညာဆုံးခန်းကြီးတင်ပေးပါဆိုပြီးတော့မှတို့အပ်တာအဲ့ဆိုမရီနော်ကမိသားစုကတကွေးတပြဲမရီနဲ့ကလေးနှစ်ယောက်ကတနေရမရီမျိုးသားကတနေရမရီမိသားစုတွေကတနေရအမေတို့ကလည်းတနေရအဲ့လိုမိသားစုတွေတကွေးတပြားပြေးနေရတဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကအမှန်ကန်ဆုံးဆုံးဖြတ်ချက်ကပါလေဆိုသူတို့ကိုယ့်ကိုမြန်မာပြည်မတော်မဆပုံပြီးသွားလို့မဟာလာလက်ထက်ရောက်သွားရင်ကိုယ့်ရဲ့လူတွေရဲ့အကြောင်းမဖော်မိဖို့အတွက်သူ့အကြောင်းမသိရှင်းဒါအပြတ်သားဆုံးပြောတာဆိုတော့ရတိယံအကြောင်းဘာတစ်ခုမှမသိရှင်းဘာလို့မသိရှင်းလဲဆိုကိုပြောမိမှဆိုတဲ့အတွက်သူတို့ရိတ်နဲ့စစ်မေးတဲ့ခါကျရင်ဖြေမိမှဆိုလို့မသိရှင်းစမ်းမအောင်မသိလားသူအဲ့လိုပြောတော့သူစိတ်ထဲမှာသူတ냐လုံးအိမ်မရဘူးသူစိတ်လည်းမကောင်းဘူးသူမောင်အရင်ကသူစိတ်မကောင်းဩမအရင်မအရင်ကကျွန်တော်ကတော့ဒီလိုပြောလိုက်တာသူကတော့အဖြောက်သားကြီးသူတွေ့တာလားငါနင့်ကြောင့်မသိရှင်ဘူးဘာလို့ဆိုငါ့ကိုစက္ကဆဖမ်းမိသွားရင်ငါ့ကိုရိတ်မေးစစ်မေးနင့်ကိုခေါ်မိမှာဆိုလို့ငါနင့်ကြောင့်မသိရှင်ဘူးဒါကရဲဘော်ရဲဘက်ကိုကိုတယောက်တည်းပဲအသေးခံမယ်နောက်လူကိုဆွဲမထည့်ဘူးဆိုတဲ့အတွေ့ကိုရိတ်တွင်းလာဒါကသူများတင်မိတာလည်းမဟုတ်ဘူးကိုရဲ့ professional ကိုရဲ့အတွေ့ထဲမှာကအဲ့လားရိတ်ပြီးဝင်နေတာဆိုတော့ငါလားတစုံတရာဖြစ်သွားရင်ငါကလေးနှစ်ယောက်ကိုတော့နင့်ပညာဆုံးခန်းတိတိမ်ပြီးတရားတိမ်ဆုံးခန်းတရားတိမ်မေးပါဆိုပြီးတော့မှသူအပ်ခဲ့တာဒါကဖောင်ဖြတ်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့မတတ်နိုင်ဘူးလေမေးလို့လည်းပုတ်ပြီးသွားပြီလေပုတ်လည်းပုတ်ပြီးသွားပြီဆဲလည်းဆဲပြီးသွားပြီမျိုးစုံလည်းလုတ်ပြီးသွားပြီကဆက်ကဆတော့အတော်ရင်းကိုအရှင်ရရတေးရလိုချင်တာတကုံကိုလိုချင်တာမိန်ကုံအစမ်းကုံထန်းကုံကိုလိုချင်တာသွားလိုက်ရတဲ့ yes ကဆိုတာလည်းပြောမိနေဟိုနို့ကြီးမအတက်ညောင်းညောင်းပြညောင်းပြနို့ကြီးမတဖာတာတမျိုး तू ကလည်းတမျိုး तू ကလည်းဘယ် yes ကလည်း yes ကကို तू ပတ်ပြီးတိတ်နေတာအဲ့ဒီသုံးပြမတမျိုးနော်အဲ့ဒီသုံးပြမလည်းလင်နာကလည်းယူလို့မပြီးဘောစိန်လုံးလုံးမတမျိုးဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့မရင်းအနေနဲ့ကဘာလို့အလံပေးချင်တာလဲလို့ပြောလို့ရှိရင်ကျမတို့ရဲ့ရဲဘော်ရဲဘက်တည်းကျမတို့ရဲ့အဖွဲ့သားတွေကျမတို့ကဓာတော်ထက်ပေါ်မှာလမ်းချောက်နေကြတာကျမတို့ကဓာတော်ထက်ပေါ်လမ်းချောက်နေတဲ့အချိန်မှာကျမတို့အတွက်နဲ့ကျမတို့ရဲ့
แต่ส่งเตียแต่เราเห็นตาพิจารณาไปเลยส่วนจมารู้ส่งพิจารณาไปแต่จมารู้ตีพิจารณาไปแต่ตาเราเห็นตาพิจารณาไม่สูงเลยเช่นไงก็ก็พอเลยลูกก็ต้องไปตาลูกป้าตัวละลูกก็ต้องไปตาลูกปีตัวละลูกนกก็ต้องไปตาลูกนาตัวละลูกสุดละก็ทีลมอยู่พิจารณาได้decisionอยู่ไม่ใช่แค่ลูกแต่เราพิจารณา decisionอยู่ไม่ใช่แค่ลูกทีลมอยู่อภิปรายอยู่เลยอุ้มแต่ยังมีตอนนี้สิ่งที่เขียนป่ะยูจีเรียกเจ้าตัวอะไรกงน้อยเลยสุดเลยยูจีตอนนี้มีอะไรกงน้อยเลยเจ้าเนี่ยอาจจะโอ้เขาแต่ยังเรามีไอ้แต่ยังกับเป็นยามาบายูพูดเป็นยามาบายูพูดเลยกงยิ่งว่าแต่แต่จะเช่าขวาอะไรแต่คุ้มไม่ไรแต่จะเช่าแรงอะไรแต่คุ้มไม่ไรเนาะยันนายสุดพิจารณาไม่อาจพิพิณีไม่ไรสิจอยมาสิลาเราจ่าเลยทีนี่ในเนื้อเสียอยู่แต่เกลี้ยสิเลย แต่เกลี้ยสิเลยจ้าวไม่มาแต่ไม่สิจอยจริงๆมาสิจอยตีแต่จริงๆมาสิลาเจ้าหนีแค่ไม่มาสิแต่แกอาก็ไม่มาดิสิซึ่งถ้าสิจอยมาสิลาสุดละตัวเทมาตัวนี้สถาบิบิบาบุสมาหรือเนี่ยยินดีจงเนาะยิมาลีเตียวกันเนาะยินดีจงเนาะยิมาลีเตียวกันมาหรือสิ่งอื่นลาบิโดมาดีก็เป็นในเดียมามาหรือเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าตรงช่องตุ้ยยับบิเดี๋ยวผมยังเล่าเดียมามาลีว สักกะซามีตัวอะไรตัวเต็งที่อะไรตัวทุเรศแต่มันเนี่ยเป็นเช่นไรเราก็มีเลยยานี่คือตัวหน้าอีกคนลีน่าเรามาเปียยาเลยเนาะตัวเปียยาเลยเพราะในนายเวชาเลยเนี่ยมันเนี่ยโซยเช่นไรตัวรุ่งเงาช่างตาเปียลาเรศใช่ไหมยักษ์วันดูจีเนี่ยเอ็มมาตัวลาลาลาคอร์ดอะไรวะเนาะตัวลาคอร์ดอะไรตัวเจ้าคอร์ดอะไรส่วนอะไรเผื่อคอร์ดอะไรตัวเจ้าอะไรล่ะเลยพี่เรามาเกี่ยวกับป้อนดูจีดูจีเดียวเต็งต้องใช้เลเซอร์งาใช้คนใช้เลคคุมเรามาโอ้เสตต
di nari so piat tua biro ma. Piat tua, ai kenali no, teye li no, teye 24 hour lau, ma piye lai de, teyau ka, di nari lau piat tua tua de, di nari u suet piata. Nau tu pa piyo so, mila airi ne, bale, bale, mila lai me elo, me elo, mila lai so tua, video tito yai da. Mila airi ye, latau. Airin latau mo babu tu sayo me, toa ai dabo mo ho babu, tu palau dabo ni piyoke piyoke, ai dabo yu piya biyo ma. Nila, ai, airin ma ne nila. Nino ya tepo ni, airin ma ne patata nino la so, tu so la di na pao di le pye, pe tu piyo tu nina outa, tu nina outa bi so ro, mei ma yi le lau yi yi de yao cha de ni o mei ma de no, patu yei lo yei ma ngu ma tibe ne yei ka la. Patu yei lo yei ma ma tibe yei ka la. So la tu yao cha toa piyang ko le se, di na li gong la piya tuan ni bi. Di mei ngali ta me, di a ni kwe wa la ti ti. Alam selesai cecah awal. Tumian tu tato cahaya pipu non non way cecah liat. Tato cahaya dia agak tu piang yang lain cuma tumian lomya alu sangan sangan oh suai oh jauh suai ni tumian lomya jauh suai bi dia ni ti ti kau tu alam selesai cecah awal. Mari tu cibi ni ye bau kene cahaya. Tu lang ten ten ye kiri tu lang pangkai nak terlau kaya ni so ngah kiri ni terlau kaya mle ngah ni patah terluli terlau kaya mle so le tu ya mari ye orang tahu alah ya. Tamu suara tu gego, sejuta orang juga kita orang. Anak pada dah lulu, sokaya mah balas suruh tu ya, mana ni semua. Iye, psycho ya, weni lah. Iye psycho weni lah. Mana ni bau macam ni? Anak bau ni, dah kena ni mah. No tu tu, dah kena ye si mah. Biar sok kena le, kaya me, sesu le kena ya me, no sesu le kena ya me. Dalam yo dah kena ni mah be, lalu ya me. No tadi titi ni ya me, tadi ni so, wewe pepe ni ya me. Ko, kalau show api ni tenar le suruh, pengen kena ni mah le, ni ya me suruh hau ti tu. So, air lom yoi, kau ni betul lain tau mah, saka-saka terlalu cie, apa sesat lupa sura, atau air lom, no, so air atau air lom, orang tempat sejuta lom, kau yang atau air mah wenyo, kau air ni mah lebih pula, ni aku Singapore pihon tu lah, pelakon tu, ada tinggal yang cuci lekong tu, Singapore cara ni, di saka-saka mui bau biru mah, Singapore pihon tu dah, so tu ancient ah, tenar itu seku biru, Singapore mah seku lah, cakap lah jauh orang mah, bica bapa pihon pihon, pasal tu, ni lom jauh suai luar tu, ni lom ni jauh tercecer suai luar, dia ni tu di, cakap lah yang mengli tempat, nak suai tak ayuh suai. Totoyo, dalam yo nak kat na niai pau tarik hari tu, suela, suela, suela. Tapi dah bau sulur dah lezu. Ngaruh a, pipa mah. Tadi yang ni mengaruh yau ni lebet tarik. Tadi yang ni lu mario original ni, Singapore masih ni lah. Pada tu tamu, oh belum lebet dok. Di dalam yo kau ni pada terlu dah mah. Di luar ikan saya ada solusin. Koko dah isu ini dia. Dia tu lu kongkong ini sama so dia tu tamu. Mario, tu lu letih yau mes tu dok. Koko koko, song cahai dah. Kau song sulur, terus cium koko orang terima. Apa dia terima dia. Tersebut ia juga ada beberapa khusus yang membeli dua. Soalnya kelihatan aku punya sahut itu membeli dua. Tiada di sekarang aku pelajar ada ada jam lu Singapura lu dia ada aku kenal. Ngaruh masuk ni, masuk ni ni cakap ya balu masuk. Tuh ngaruh ni tu lalu dia nak lu ni tu lalu. Ngaruh cakap aku mau ke mau pelu orang. Ngaruh dia cakap saya aku mau pelu yang. Padahal mana padahal tiga. Ngaruh ye soya, ngaruh pasang pelu. Ngaruh ye soya tu soalnya lu ni lu dia zari. Ngaruh dia lu mana siang. Lu ko lu pelu yang. Nau mama siang. Nau sura tapi orang macam ni, tahu lambi apa macam ni, bangsa macam ni kat sana. Kau ye yebo yebeku, kau mi doa ye, kau ye yebo yebeku. Pelatih tin lalu dah dah, nama ama mabiora, nama ama mabiora. Tahu balu inau susia beji wa mani le, mabung di inau susia tahu ni dulu. Tahu dalam ini lom ni dah, no dalam ini lom ni dah. So lah, mana lo tu kau bela mah, tiang mah nama le mah tahu.
Tuluye original nama lawan tisu. Tahu lemba tahu. Original nama tisu mu. Tola ini nama bebio. Tola ini nama web web sebagai web nama bebio. Tulu yoko lawan mabiau. Mario zona tani dah. Kau luji lu gawai sekali lah wimpiu ni. Tiaw ye yoko mario memiau. Mario yoko dah piala. Mario yoko dah piala. Memiau. Palu lezu. Palu diau mario terbaca lezu. Kau ye luri ye tiket ni nama gua. Jantet taruale. Kau ye luri ye cacing mu. Tukem ni bimama. Anak kambi tipe me. Tersun bi tipe me. Luriye, ada ku suai taya yau tuare, ayangku seni terja pih tuare, bangsa nyuri pih terbang mami, ayang terbaca, ayang terbaca lo dia pergi siu, oh kau ye siwa ini teja pasan ini kau long suai ringui ini kau long tau baby lo ma, tiap hari mami lo sah, so lo dini makan, mami siu pun ada uji di, BPP PDF di BPP LPDF di BPP, to lai EASU, dah lena kimi biar pergi siu mami tu ye semua pun labi labi join ni luri si, lo labi join ni luri si, di join ni luri mami apa di pih cina lezu, kau ye Apa itu protein lawan me? Kau melayu yang aku pion ayam me. Nampak umat soye. Apa baka pa atau ingkar? Apa pa apa atau ingkar? Cenol ruah. Kau baka pa pa apa ini? Nampak pion cenol ruah pasal melayu. Cenol ruah baka pa pa apa ini? Mereka lupa lusi badi. Tahu susu pi awam ni? Tahu mari tuai kopi me? Tuai. Tuai lu yang luar tuai pi. Yo. Hala. Tapi uji baka cenol ruah. Tak kah tengah yang kabel lari. Tengah yang kabel lari. Pi sama lalu. Pi awam ni. Pi tu mi awam. Pi awam. Cuma lah pi tu mi nama mana? Pi tu asana me pi ma. Cenol tengok yang mana? Pidu sana mabawa tengkong dia yuai lumana mian kui wei zawe pima wei cici le, so lo cuma lo pidu cahaya, pidu piah me cahaya, pidu piah me cahaya, cuma lo dari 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 lo ni le, tapi me cuma lo dari seme piu dari me piu, cuma cuma piu lah apa ema, apa ema wano, apa ema saya uci, dia uci lagi, tua lagi, kau zui lo ni dia uci lagi, bi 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 tua lagi, kau ini kau zui dia uci kau, kau zui lo kau sama, kau zui bi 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 tua de, kau kau ini kau zui tu dia uci kau, tu apa le tu tage ma, tu betul dari tu tim kau. Tien go zwe diao ke kame. Ai lo we bo na ga le, tu pwe liu, tu ma ta ge u. Tien tu diao we kame lai me. Pao tu chwa lo da da, da da tepo ma chao ni le bwe. Pio dan chun lan ka za le bwe mo bu. So lo da da tepo ma chao ni le, chwa lo ye bwe ma. Go le yin le doa pa si, go nao ka kain ni ba ziam lo wu. Da da mo lo ma ni lo, go go pike yin nao ma. Go ye anwe pide sese pide lo miao. Sese yo pien go, sese yo ga me. Ai lo we ma du pien ma du ga me. Me yu ti me yu ga me. Da ba, diao ne diao ga protection, diao ne diao protect lo bido ma, doa me bwe. Nak tiaw ni tiaw apa? Tiaw ko tiaw lekuk susu nyer biro ma. Tak kah ni cakap macam macam lulus susu itu biro tua ame buat, kau lulus tua ame buat mahu. So lo di mana ni noye sampai di kat tanya yau tua, di kat ni apa yang yau tua? Kau nak siapa lo? Dah langkah lagi dah. Dah di lo cuma lo ye tiaw ni tiaw. Ah mana ni so mana mana ni kere mana ye ame. Oh ye tu yang nama yang nama tiu. Dah mana biro lah? Yang mana yang nama tiu? Dah tua le mana yang biro le? Mana itu orang lu yau mana lu kau cedek lulus? Mana tua habis? Dah mana? Tahu mak, yaitu yang anak ini cari, kenal sana luar sini le. Lama kenal sana, nampak anak kota kana cari le, lama kota kana anak ini cari mak, nampak anak ruye. Oh, di keku, mak nama saya ibu ibu saya ni, titi tetap sekarang pior le hari, nyai sih. Kota kana mewah mewah, kota kana keliru, dah tu tu milih oh. Nak gua, guru anak apa mak, ibu ibu saya ni, mak nama saya ni, anak tiaw ni tiaw, tiaw le, tiaw tu me, apa sih sekarang pior me sura, anak mak nama saya sura sih. Ya boleh besok mahu nama saya sura sih. Tahu siro miao, kau tadi kau mahu ni, lalu amia siro miao, ni makan tu sah tau, la cepat cuy. Kami ubah lagi tu lah. Dah tolong ini mah tu lagi. No, terbang dia mah tua bima. Tolong ini mah tu lagi. Kita tolong ini mahu nama ni. Ya boleh, ya besok ni tua lah. So tolong ini mahu nama saya ni tua lagi kat jono. Kau yang mahu nama, no di kau siro lu sih tu nyai itu kau mah. Kau siro mimi, pema pema lu pelajar mah. Cici mah ni kau yang bukan, kau yang bukan. Kau yang lucu kau ni, kau yang lucu kau ni. Cici, kau yang lucu. Cici tua tu nyai nama ni mah bila tua ni. Kau yang tengah jari tu mah. Kau lalu terkini lu mah. Ah, aje nyai tu sih kau bisi lu dah. Dah bah lagi tu lah. Kau ye boleh. Tak cek lima, tiap macam. Kau ye ye boh ye betul. Tak cek lima, nama kau muzul eh. Dah set ni, set ha, tak boh ha, si ku siapa. Lua kau set kau macam ni mana? Umar kau set kau, balai kau berdiri set eh, atan ni, tat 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 ni. Berdiri set, mari masih bukan berdiri set ni berdiri set. Berdiri set ni caca nana ayam ini set dah buat cek. Berdiri eh tat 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 berdiri ni. Berdiri lah set ni, baru nana kisami, baru nana kisami adi di ye deh cah ayam ngapaya muzul eh set ni lah set ni. Tiga ni tu saya kata, hukum mah ngam di depan siang buat jaya, ekam mah ngah tua pioma, hukum mah orang ngah soplai mah, hukum mah kau ni, di kau besa macam ni, besa macam ni mana, tak beri lah saya ni, ah cuci no, ah beri ni pihak ni tiada ni, cuci sen jaya, tapi tiga ni lumian kau ni cuci mana, pihak ni tiada ni cuci sen jaya, lezat sen jaya, tapi macam tu ye kosau ni ni tu temeh sen jaya, ngaji ulam saya kata, tu ye nego tu ni asyik kuah, pizza bahpian ni, hukum mah bahpian di kau, muri lah mah puan ni mana. Abai sahpuan ini sekarang ni yo, lawa aku tu melayu ni beti, gondo kuncai besi besi gondo pasai besi, cinta si andi ebe caca andi ebe pabe caca, naku tu ni asyik ama, makau ni luah, ni beti apa tu yang asyik le, bama mepiu, beti apa ni yang asyik le, bama mepiu, so cuma tu lagi mah,
到了也包也白干。啊，对谁干的？姑爷也包也白的，边家贵白得的，边不得了白得的，边比了嘛？啊，姑姑阿皮阿看来嘛，阿路里嘛八十也不做的，扛上谁？扛上扛谁？没事开路歇业，那不走路路苗苗也没脱了。那不不走路路苗苗也脱了这些，阿别皮看的阿路里嘛八十也有，但是我们这样说阿阿爹看来嘛，那路嘛八十也有做的，扛上的谁干？地皮地也对嘛，洗过洗的呢，抹嘞抹的呢。喏，那比了嘛？今天来嘛，妈哩嘛表的喏，啊，爷爷弄也多多，那个你谁谁的是给他表了，喏，啊，那他过段的 PDF 的也得看咱们表母老牛没老家办的，过一段的 PDF 的走路，你妈毕业带片的 PDF 的也得看咱多没老家办的 ，PDF 说的他包的吧哇 ，PDF 路他妈来得说啦 ，P 图七多路表来单的对呗 ，PDF 别的再给我带来 P 说啦，那 P 图七多撇多来路的呀 ，P 图七个看太熬内部路阿的，喏 ，P 图七个看太熬内部路阿的。妈人咯也包也白的，妈人咯每天带来，每天嘛妈人表，第一嘛，俺有只高一嘛高一表阿妹钱好多，俺都不老老没来咯表阿妹钱要比，他说俺有只嘛高出来，第一天拿来提比，第一天拿来没提，就那说俺有只啊，就那说嘛偷拍，就那说葫芦片的第六片，哎呀表阿妹钱好多 ，this is not this time ready， 说啊过阿爸老来说咯，每天带来就那说啊妈人咯拍阿偷啦，妈人咯拍阿俺有只有干你来拍，俺有只有干你来拍么偷么啦咯，哎都表了没有。说了去哪 ？PDF 嘛，这他妈真是西亚嘛！他说，马云诺 PDF 哦阿哥啊嘛 ，PDF 的记者的阿哥比了嘛，马云诺 support 了的，马云诺 support 了的 ，PDF 的阿哥嘛 ，PDF 的嘛，过百送片子，过百对一口，过百 active 信念嘛 ，active 老美、英美、多美 ，active 头脑人变的，说过百 active 信念嘛，我罗阿你侬脑壳累呀嘛，我罗阿皮巴嘛，你侬老人会用我罗阿特别用没？我那皮爸嘛，你努你妈皮都得破断，来对这家用你的，你弄那个妈人弄来呀嘛 ？PDF 的那个妈人弄来呀没？怎么 ？PDF 的也是个，他妈的信你呀没？他骗你信你呀没？他骗你信你呀没？说的怎样？不罗信你呀没？就那路他们压开，他们压他，就那路没压他，就那路没压他嘞，就怎么？就那路比都差别比，估计当看没？哎，都当看嘞，怎么？哎，有就没少变嘞。就那路他们压他不？就那路哎有几时压了？因为那偷板子压的，因为那话新年人家也新年，那偷那石头的话人家也新年，那偷那生意的话人家也新年呀。就那路话哎有几阿哥问他边咩？哎有几偷板我偷他边压的，但咩就那路当然有蛮干老的嘞，些修比多的嘞，比对面老的些修的，啊不是呀？你敢查吧？哎对，就那路破路阿达，阿米阿比多下边吧？倒闭比多哪来的？他说伊哎有几哦？这这没这这这的路嘞拉路没？没这的路嘞拉北没？他说伊过分也的路呀？啊过。妈哩，明年的伢嘞，对一口啊，怕明年的伢嘞说，哈，哎呦子，奥说没路不，哎呦子，奥家嘞，你侬哎呦子，奥家某现在就不用骗嘛，提拐边某心里对不对？就话多了，不弄弄心什么来说嘞？啊，对我们对着，提拐边某心里，就话都，啊，他阿亚米拉说也不会打，多吉某不会打，啊，半山路不会打，哎呦子不会，怎么路啊，白啊不会是对嘛？弄弄干某，阿亚对弄弄干嘞某，半山路对嘞弄弄干某，哎呦子对嘞弄弄干某。什么路也第三个嘛，密码 B， 一抓拉的十年，那奥登加罗拉的十年十大流，表面两边嘛，啊，带多少钱啊？看到看没？没乱那么乱，乱不？哎呀，没拿出，都落几套不是乱的天罗了，那嘛，妈的不老做啥嘞？你们 A 呀么 A， 不老做啥给的是吧？哎呀，没拿出啊，第三没？那什么等你来录的？什么来妈的不老做啥的嘞？那来干什么弊端来？来干的嘞？做啥的？什么嘞？他看到你这样咯，什么的啊？抗战的啊，六几年 ，US 干六几年？那当地吧 ，US 噶阿哥路连咩路连路呢 ？Asian 路 ，Iran 呢 ？Asian 呢 ？Iran 路咩马比亚尼古毛的马的耶？啊，德拉咩？从德拉咩？咩马比亚路德达的喎？咩马比亚德达的嘞？从德拉咩德达的呢？马里路耶？当年里呢？盖尼路亚咩？这里有越比走路比巴路？咩马比亚路在超那一块？可能那也是从噶更高中咩 ？US 里呢？路呢？那里烧塌了呀啦？这也烧塌了呀啦？喏，马路 US 噶路亚 ，Saturday Sunday 走路些，那呢 ？Apple Asian 呢？怎么嘞 ？Asian 呢 ？Saturday 老走路，马路 Monday to Friday 啊？怎么路安那一塌了哦？人家怎么你来留的啊？没那俺那一趟子啊，那挪啊的，挪比啊，哒哒哒哒哒哒，三幺六六啊的，三那是十的第三的嘛咯，怎么留嘞？过那一些那一天 Asian 啊不？那边收了去哪个？十的第六第一个留咯，你收了的过一面，买一面咯，过一面不面了，喏，过一面，你收了的过一五里的啊，阿里那个的密码三六七，从哪一块可能哪一呀？专业部门去没？所以不买车，所以 USA 你俩咯，啊，我们呢，可能哪一厂哪一可能哪一老皮多了不？所以厂哪一可能哪一老皮多嘞？啊，这里牛嘞，苏比了嘛？啊，抓住苏龙来看到了，不比了嘛？哦，马云呢？啊，对，新不比下来，新比嘞？啊，马云来定油下来嘞，来定油下来，马云是啊，今年我嘞变下家嘞，啊，老牛。啊你啊呀啊呀嘞，都多少家没黑水咯？两万嘞，不没收俺补吧？俺们是没撇补，都补吧？怎么都怎么？哎呀，米老师嘛，他搞嘛不没收？
Kau nak boleh ni, boleh ni, boleh ni, boleh ni ni. Mereka tu suruh apa sih? Padahal awak ni boleh sih. Nampak ni dia pilih dia pilih. Cenaruh tengah ni dah lalu tu dia cakap sih. Nino ngaruh Yesus sih. Ngaruh nino ya Yesus sih mau. Nino ngaruh ya Yesus sih. Nino nino tak kau baby tiga. Ngaruh lele ni, ayi pita ni ni. Pasal ni kau bini nino sih boleh dah. Dori ya sporting lada ni mah bini tu. Tiaw ni tiaw Yesus kan Yesus tu. Tiaw tak cakap kamu tiada apa mau. Amal Yesus sih di bawah tu. Bolong bini apa itu? Tola ye pi. Ayi tak boleh tengah apa mau bu.